niños, ¿cómo están? Ya estamos listos, preparados para viajar. Como se pueden dar cuenta, hay muchas personas aquí ya listas para poder viajar. Y está lloviendo, miren. Iguana, iguana, iguana. Iguana es iguana. Iguana es... ¡Ay, ay, ay! No me pegué, no me pegué. Quiero decirles que ya voy a encontrarme con Princesa, con Diosito, con Sara, con Elsa, con Minnie y con Mickey. Así que por favor, los espero que me sigan acompañando durante todo este viaje, porque en este viaje tenemos que tomar varios aviones para llegar a nuestro destino final, y entonces necesito que me sigan acompañando en todos los viajes, en todas las escalas, y les voy a enseñar cómo se debe comportar uno en el avión. ¿Oyeron, niños? Así que en el próximo video les voy a enseñar cómo se debe ay, se me olvidó cómo se debe uno comportar y sentar en el avión. Como pueden ver, aquí está el bebé morado sentado en el avión. Todavía no tiene el cinturón puesto porque no es momento todavía, no despega el avión, pero apenas despegue ya les diré cómo tienen que hacer. Bueno, niños, nos vemos en el próximo video, tal vez dentro de un avión o dentro de algún aeropuerto del mundo donde yo pude haber nacido. Muchas gracias, niños. Bye.